لحق un point où il a dit la Kabylie représente 2% في l'Algérie, 2%. Avec 2% de la surface de l'Algérie, tu vas faire un État indépendant. Parce que il est conscient. يحب يعيش sur le dos des Kabyles tout simplement. ما راح له حتى في واحد اللي يروح للحبس والله ما على بالو بحتى واحد. Il provoque la meilleure solution pour lui. لازم ça explose. Une fois que ça explose خلاص il sort gagnant. parce que maintenant إلا بقات الدعوة هكا كيفاش تصرالو يدخل في لا بوبال تاع l'histoire tout simplement. il veut faire bouger la Kabylie pour exister. هاو المقصود تاعو. الور سي كاع لعب كاع لي كارت تاعو وحده ما كلاتلو ووحده ما تاكلو. باسكو كاين رجال يا موا يا دوطر بيغ كو موا اللي يحبوا بلادهم اللي يموتوا على بلادهم. فوالا اجل انواع اجل مكسين غارها وزري غارها ذنوا وزمير غارها كيتسالي كاع كو اجما الرقمات وتنبغي غارها ذاكين سي فيني توكل خاغين فوا مي با دي فوا. فوالا فوالا يتمثل. الور راه يلعب كاع لعبات pour que l'Algérie va sombrer dans le chaos total. هاو لو بوت تاعو اي سا فا با مارشي. الحمد لله يا ربي كاين نساء كاين رجال قد ما يسيو يقلبوا هاد البلاد ما يقدرولهاش امبوسيبل. Moi, avec tout ce qui s'est passé ces derniers temps, j'étais rassuré qu'il va y avoir un changement radical. Alors هادو يعاهدكم بربي غير ماشي غير تاعنا، كاين تاع الاخرين اللي راهم في ليترونجي كاينين. باسكو اون بيريود كوم سيلسي لوجيكمون قد ما تكون كونتر مي كي تشوف ton pays il est visé par d'autres puissances étrangères واش دير؟ تشتي الفرامه. هنا وين يبانو درك الرجال اللي يحبوا البلاد واللي ما يحبوهاش. ماشي في الهضره c'est de la tchatch, tout le monde peut tchatcher, mais dans des situations comme ça. C'est pour ça que je reproche même à certains même qui sont pas du MAC, c'est pas une période où tu t'attaques à l'Algérie. Parce que على بالك tu es loin d'être bête. Tu fais des lives, tu es journaliste, ou je ne sais pas moi, tu es un intellectuel, tu es dans le politique. Tu sais très bien que l'Algérie a passé une période très difficile ces derniers temps. Là non, là tu changes. Il n'y a pas de principe de la politique qui m'a dit. Pas de principe. Oui, tu as le droit de donner ton avis, d'être contre le pouvoir, c'est ton droit le plus absolu. Wallah, jamais l'État algérien قالت لهم non. Au contraire, الجزائر واش تحوس على اللي عندهم دي زيدي اللي يحبوا يسقموا البلاد باش تروح لي بيسونس étrangères تضرب بلادك وتقول نحبها. زعما تضرب في البوفوار، ما راكش تضرب في البوفوار، راك تضرب في البلاد. باسكو درك aujourd'hui ce n'est plus le pouvoir qui est visé, c'est la nation, c'est ta patrie. أرض جدودك qui est plus touché. Alors normalement un homme de principe قد ما يكون contre le pouvoir algérien là il tire le frein ما يقول لا غير هذه ما نقبلهاش. Voilà les hommes que je respecte. Je connais des liveurs, c'est ceux qui font des lives كانوا يزيدوا ضد السيستم درك ولاو نو ما يهضروش على السيستم باسكو على بالهم يا ان دونجي كي سابروش. اللي يضرب درك في بلادو il est complice ما عنده حتى كلمه يقولها باسكو سي با لا بيريود، سي با لو مومون، c'est le moment de la discipline, c'est le moment on doit être la main dans la main parce qu'on ne sait pas ce qui peut arriver d'ici demain. Mais alhamdoulilah en ce moment à partir d'aujourd'hui
Ah, ça va changer, hein. Ça va changer. Je vous garantis qu'il va y avoir un changement radical. Ce qui va se passer, ils vont se mettre à table. La délégation algérienne ou le président de la République Abdelmadjid Tebboune avec Macron, tac, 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 ils vont régler tous les problèmes. بقاو هادو على بالي c'est la première condition de l'Algérie. بعتهم ليه؟ بعتني هادو لي موطون نتفاهموا على كلش من بعد. بعتلي غير هادو باسكو جو سي ce qu'on ressent tous quand tu vois des Algériens, Kabyles ou Algériens en général, في المومون كيما هادي يعاون المخزن ولا هادوك الاخرين باش البلاد تتنضرب. ما كاش جزائري يقدر يسمع فيها هذه. ما كاش انا ما نعرفش جزائري حر يسمع في هاد الصوالح. اون بو با. الوغ نجوز لكم اون فيديو نتاع برزيدان تاعهم دون اون انترفيو تشوفوا تمسخير. تسمعوا تشوفوا. n'est pas un inconnu du mouvement pour l'autonomie de la Kabylie qu'il a cofondé et dirigé avant de devenir aujourd'hui le président du gouvernement provisoire kabyle. Ferhat Mehni, bonsoir. Bonsoir. Merci d'avoir accepté notre invitation. Avant d'évoquer les raisons pour lesquelles nous vous avons invité dans cette émission, je voudrais d'abord parler d'actualité avec vous. Il y a quelques jours, le gouvernement algérien a annoncé avoir opéré une importante saisie d'armes lors d'opérations antiterroristes dans les montagnes de Kabylie. Est-ce que cette opération a quelque chose à voir avec la lutte que vous menez? Il lui a posé la question على جال هذاك اللي حكموه في البور دارجي. هذاك ما كيس نعرف. Il m'a insulté en 2021. Je le connais, je connais sa famille, je connais tout le monde. نكر. Il y a eu 21 arrestations. Sans compter السلاح كاع اللي حكموه في البور واللي كان داخل افون حكموه في الكاج. هنا قال لك نو. أروح أنت قول في شرع لالا لي 21 بيرسون اللي راهم حكموهم قول لهم نو، قول لهم سي با فري، ما حنا ماشي تاع الماك، وكاين شي حوايج ما نقدرش نقولهم جي با الدروا. راكم فاهمين؟ هو يا توت لي بروف. Nullement. D'abord, ce ne sont que des effets d'annonce. Le terrorisme, c'est dans les années 90 qu'on nous disait qu'il était résiduel. D'abord, expliquons les choses. Le terrorisme n'est pas kabyle. En Kabylie, les terroristes ne sont pas kabyles. Ce sont des terroristes qui sont transférés d'autres lieux à partir du moment où, en 1997, le pouvoir militaire algérien avait conclu un pacte avec le FIS et l'armée islamique du salut. Auparavant, la Kabylie n'était pas du tout touchée par le terrorisme. قال لك en 97 le FIS, le GIA, ils ont négocié avec le pouvoir algérien. Apparemment, il était dedans. Bam, on sait très bien ces relations d'avant, on connaît, on sait très bien. مع من كان يلعب في هذاك الوقت parce que bon, sans rentrer dans les détails, on sait كانوا يدخلوا شتو في ليبوك تاع بوتفليقه ما كيش في الحبس. jamais, même pas 24 heures. أكسل بالعباسي أنا شفتو يدخل 2 fois 3 fois tous les 2 mois لي فاليز ما يديش ميم با قشو مع عمرين غير بلي ضربو إلا إنوندي لا كابيلي بلي ضربو تاع الماك. في لايروبور كاع ما يمرقولوش كاع لي فاليز كيما هادوك ما يمرقولوش. سي بيزار. بون هاديك سي اون بيريود il a profité pour déstabiliser, pour créer des conflits, pour diviser la Kabylie. C'est tout un système. C'est pas la peine. Il vaut mieux pas surtout. Il faut pas leur mettre la puce à l'oreille de ce qu'on sait, de ce qu'on veut faire. خليهم هكا نبحو كي الكلاب على بالنا واش نديرو. En tuant un peu partout en Algérie, on enterrait surtout en Kabylie.
C'est à partir. La question que j'aimerais lui poser à travers ce live, قال en 97, hein. Ce n'est pas vrai. 2002 مازال terrorisme. مازال يقتلوا. 2002. D'accord. 2005. 2005 أنا حكموني في عكورن. Heureusement ما عقلونيش. Heureusement j'ai failli perdre ma vie. Faux barrage. Je suis tombé sur un faux barrage en 2005. Alors قال لك en 97. Alors la question que j'aimerais lui poser, qui a tué Matoub en 98? Posez-vous la bonne question.